Nos tin un proyecto den october vakantie cu ta yama 25 Hours of Theater. Anto, pero eigenlijk e ta e di dos edicion caba, pasobra aña pasa den e mesun temporada nos tabata tin e 20 Hours of Theater Project. Anto, door cu esey tabata un exito asina grandi, nos a dicidi di ripiti e aña akinan, pero nos a amplia un tiki mas, anto haci bon 5 ora mas. Dus e lo a bira 25 Hours of Theater. Anto, esaki ta un proyecto eigenlijk cu a cuminsa, manera pa bisa, aña pasa, conhuntamente cu Jeugdtheaterschool Drazans na Corsou. Dus hendenan di Corsou a cuminsa cu e iniciativa. Anto nan a bin cu ne, nan a traha cu hendenan local, entre otro ami cu Ferdinand. Anto asina eigenlijk e proyecto a nace. Anto e aña akinan nos a dicidi di tumele, mo di bisa, den nos mesun man pa organisa e proyecto akinan pa e hobennan di Aruba. E ta un proyecto riba e area di e disciplina di teatro. Dus nos ta haciele tambe pa engrandece un tiki mas e forma di arte di teatro. E ta bay ta den di 1 di october te cu 6 di october. Dia 1, cu ta un diadomingo, ta e kick-off, nos ta yam'e asina, anto e ta bay ta di 10 or pa 12 or. Anto full siman e ta di 8 or pa 1 or di merdia. Ja, esey ta e horario di e proyecto. Anto diabierna tambe e horario, pero diabierna nos e tambe caba, nos tin e presentacion culminante, nan ta yam'e, cu lo ta di 7 or pa 9 or di anochi, e presentacion nan tambe ta. Anto e tambe tuma luga na Centro Juvenil Washington, na Noord. Y e edad cu nos ta buscando, eigenlijk p'esey nos tin tambe e conferencia di prensa aki, nos ta buscando hobennan entre 13 y 18 aña pa bin participa, pa ta parti di e proyecto bunita aki cu nos ta organisando, pa engrandece teatro, pa nan siña tambe. E producto teatral aki tambe ta, ban bisa, consisti di diferente tayer cu nan tambe haya e siman tambe, pues nan tambe haya algun tayer di profesional local na Aruba y cu tur loke nan ta haya, mas tur loke tin material, nan experiencia, nan tambe pone esaki, nan tambe integra den nan producto final. Si bo ta un hoben cu ta gusta actuacion, of kier siña mas di actuacion, di teatro, esaki ta e proyecto pa bo mey cu ne. Y nos ta hopi contento pasobra nos tin coach local, entre otro ami cu Ferdinand, pero nos tin coach tambe di Corsou, cu tambe bini pa yuda cu e proyecto y tambe hasta coach for di Hulanda, cu ta algo toch bastante grandi y ja, nan tambe experticio di diferente hende cu nos tambe tin den e proyecto. Mi kier duna un danki special na sponsor cu nos ban bisa, logra concretisa e proyecto aki. Na prome luga, mi kier gradici Prins Bernhard Cultuur Caribisch Gebied y tambe nos kier gradici Unoca pa tur e sosten financiero y danki na nan nos por logra e proyecto awe. Y p'esey mi ta un biaha mas invita abo hoben cu ta interesa den teatro of kier sigui profesionalisa bo mes tambe pa por yama nos of por manda mail, por yama nos na 563 0296 98, sorry, 730 9696 of por manda un mail info 25 hot hot gmail.com @gmail.com.